Jo Oli, du bass elo eise Kapitän hei zu Walfer. Dat ass natierlech, bon do si mer frou driwwer, mee letztendlech ass et och verletzungsbedingt geschitt. Wann een elo kuckt, mir hunn am éischten Deel vun der Saison wierklech top Matcher gespillt, sinn natierlech iwwerall gehandelt ginn, och als Favorit an hunn och eng richteg Strähn gehat, all Match gewonnen. An elo bemol no bausse gesäit een, do ass eng Pann, do ass elo eppes geschitt an ech mengen, du kënns eis do Explikatioune ginn. Jo effektiv, also mir hu bësse Pech gehat elo mat Verletzungen, dat heescht et ass eebe sou, Pech kann een dat just nennen, dat heescht dat konnt kee beaflossen, keen am Viraus wëssen. Ech menge mir hunn am Ufank vun der Saison d'Ekipp gehat fir uewe matzespillen a wann d'Leit erëm fit sinn an erëm zeréckkommen an d'Ekipp, hu mer ëmmer nach d'Ekipp fir kënnen uewe matspillen, fir Champion ze ginn, soen ech elo mol. An wéi gesot den Xavier Huet sech géint de Gréngewald virun méi wéi engem Mount um Knéi verletzt an do wësse mer och nach net genau wéini heen zeréck kënnt. De Malcolm ass mat der Arméi fort, dat ass gewosst an do wësse mer och nach net genau. Mir hoffen dass e fir d'Playoffs dann erëm zeréck ass an beim Dean, deen ass leider fir d'ganz Saison out an wéi gesot mir kënnen dat elo net änneren. Mir si bëssen an enger schwiereger Situatioun, mee mir kënnen elo net de Kapp hänke loossen. Et sinn nach 5 Matcher an et ass nach alles dran. Mir sinn nach net sécher an de Playoffen, dowéinst probéiere mer och elo d'Cadete mat anzebannen, déi an deene leschte 5 Matcher ee wichtege Rôle iwwerhuele wäerten. Jo, loosse mer grad iwwert déi Cadete schwätzen. Et ass jo nämlech net nëmmen am Match, wou d'Fro sech stellt, mee et ass natierlech och am Training. Wann een esou Haaptspiller, déi net derbei sinn, wéi geet een do eigentlech vir, och fir d'Preparatioun? Jo, et ass ganz schwéier natierlech, wann s de 3 Spiller, déi normalerweis gewinnt sinn an der Starting Five ze sinn, net dobäi sinn, ass natierlech schwéier, well se dann och, do feelen 3 wichteg Pilieren, fir d'Cadeten dann no vir ze bréngen. An dat war e bëssen, dat ass elo e Prozess och fir d'Cadeten, dat ass natierlech interessant fir si, mee fir eis ass, déi eben méi Erfahrung hunn, méi al sinn, och schwéier um Training, well dann d'Qualitéit eben noléisst. Mee dat ass, dat ass elo esou. Mir kënnen net de Kapp hänke loossen, wéi gesot. A wichteg ass et, d'Cadeten anzebannen. Mir hu ganz gutt Cadeten, muss ech soen. An Et sinn der schonn zwee, dräi, wou ee gesäit, déi e gudden IQ hunn, déi sech och gutt agebonnen hunn, trauen. An dat ass d'Zukunft souwisou fir de Walfer Veräin an och fir de Lëtzebuerger Basket, mengen ech. An et ass wichteg, déi anzebannen, well ouni déi gëtt keng Zukunft, wa mir eng Kéier fort sinn, déi méi al. A genau, si wäerte lo, mengen ech, e méi wichtege Rôle iwwerhuelen an den nächste Matcher. Mir mussen hinnen dat Vertrauen ginn. A voilà. Weiderhin alles ginn. Jo, an ech loossen dech elo goen. Mir sinn elo haut den Owend, ne, wou der wierklech, wierklech voll an den Training eragitt. Gitt elo nach e puer Saache kucken. An, bon, ech mengen, vun eiser Säit ass et natierlech, mir halen iech d'Daume ganz grouss an mir stinn hannerun iech op jidde Fall. Also merci dann. Villmools merci och.